czas na te jakieś tam decyzje.
safety confidence, please be advised that members of the small boarding room to the subject of Constellation Future Wizard Line, lavatories are equipped with smoke detectors. Thank you for your attention. Szanowni Państwo, wyłączona została sygnalizacja zewnętrzna, jednakże zalecamy pozostawienie pasów zapiętych na wypadek niespodziewanych turbulencji. Jeżeli potrzebują Państwo pomocy, prosimy o kontakt z załogą pokładową. Przypominamy Państwu o szkoleniu tygodniu, paleniu papierosów elektrycznych, jak również spożywania alkoholu niezakupionego na pokładzie niezabronionym. Za wszelkie próby palenia grozi odpowiedzialność karna oraz anulowanie wszech lotów w weekend. Ladies and gentlemen, shortly we will start the onboard cells. In the seat locker in front of you, you can find our window for maintenance with a selection of our stands and drinks on the last page of the notice. We accept only credit card payments, Visa, Mastercard or Revolut. On today's flight, we would like to recommend our meal deal. For only €6, you can get coffee or tea together with 3 croissants. Also for €10, you can have 2 bottles of wine or 2 beers. Thank you for attention. Szanowni Państwo, po chwili rozpoczniemy sprzedaż na pokładzie. W kieszeni podała przez Państwa zamieściliśmy nasz magazyn pokładowy.